Jumpa lagi dengan Bailuk. Kali ini Bailuk muat sampah dalam lori untuk dibawa ke tempat pembuangan sampah, ke tempat pembakaran sampah. Sampah di Malaysia tidak boleh dibakar sembarangan. Malaysia melarang pembakaran terbuka. Makanya sampah dibuang ke tempat pembuangan yang sepatutnya. Ini sampah ini sisa-sisa bangunan 35 tingkat itu. Ini sampah mall, kayu-kayu dia harus dibakar ke tempat pembakaran, ke tempat pembuangan sampah. Tidak boleh dibakar sembarangan. Kalau dibakar di sini nanti kena saman, kena denda. Ini beribu-ribu denda kalau kita bakar di sini. Padahal di sini kawasan kosong, tapi di Malaysia melarang keras pembakaran terbuka. Makanya sewa lori, truk, sewa mesin ataupun ekskavator untuk membuang sampah ke tempat pembuangan sampah.